ಹಲೋ ಹಾಂ ಏನು ಮಾಡ್ತಾಯಿದ್ದೀರಾ? ಹಾಂ ಅವ್ರೇನು ಮಾಡ್ತಾಯಿದ್ದಾರೆ? ಕಾಫಿ ಸಣ್ಣ ಕಾಫಿ ಹೋಯ್ ಆಮೇಲೆ ಹಚ್ಲಾ? ಏನಿಲ್ಲ ಇದೆ ಏನು ಮಾರ್ಕೆಟ್ ಅಲ್ಲ, ಇದು ರೆಸ್ಟೋರೆಂಟ್ ಹೇಳಿದ್ರು. ಒಂದು ಫ್ರೆಂಡ್ ನೋಡಿದ್ರು ಮೇಲಿಂದ. Danke, machst du dran, sie gesagt, hey, ja.
ಸೆಕೆಂಡ್ಸ್ ಅದು. Die Eichhörnchen bestimmt. Hier Zahnarzt. Jemand öffnen, ne? ಅಲ್ಲಿ ನೋಡಿದ್ಯಾ ತಾತ ವೈನ್ ಕುಡಿತಾನೆ, ಅಜ್ಜಿ ಬಿಯರ್ ಕುಡಿತಿದ್ಲು. Senftenberg, das ist nochmal so 10 Kilometer weg. Figo, non burilella una ondula.
Ja. Die, als ob diese Fürsten sind. Weil ich dachte mir, ich lege mich ins Bett, du bist schon so richtig schön müde. Jetzt wirst du so schnell einschlafen, dann kann der Max nicht schön schlafen. This is exactly where I want to be. He's a drunk. The problem here is just that I want a place where it's just